Ҫамрӑксене ытларах шанмалла тата вӗсене ӗненмелле тесе шухӑшлатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ пӗрремӗш ҫырӑвӗнче ҫакӑн пек каланӑччӗ. Шанчӑклӑ тата яваплӑ ӑру ҫитӗнтерес тесен вара вӗсен аталанӑвне сахал мар тӳпе хывмалла. Ачасен пӗлӗвне тата аталанӑвне хывнӑ укҫа-тенкӗ нихӑҫан та хӑйӗн хакне ҫухатмӗ. Шӑпах вӗсен сывлӑхӗпе пӗлӳ шайӗ ҫӗршыв, халӑх малашлӑхне палӑртать те. 2011 ҫулта республикӑри шкул ачисен 40 проценчӗ куллен сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ҫак хисепе 50 процента ҫитермелле. Вӗрентекенсемпе тренерсем умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ пулнӑ. 2014 ҫул вӗҫӗнче вӗсен хисепӗ 47 процентпа танлашнӑ. Паллах, ҫакна валли спорт оборудованийӗ те, бассейнсемпе стадионсем те кирлӗ. Паян шкул ачисен 80 проценчӗ физкультура урокӗсене районти спортпа сывлӑх керменӗсенче ирттерет. Унсӑр пуҫне ял шкулӗсенчи чылай спортзала юсанӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Тутар Республикипе тата Смоленск облаҫӗпе пӗрле ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсен йышне кӗнӗ. Секцисем пур-и сирӗн шкулта? Пур-ха, волейбол, вольная борьба. Ҫӳретӗр-и секцисене? Ҫӳретпӗр. Хӑш-пӗрисем пирӗн волейбола ҫӳреҫ, теприсем вольная борьбана иккӗре пуҫлатпӑр та кайран каҫхине тата килетпӗр хӑш-пӗр чух. Республикӑн тӗп пуянлӑхӗ унта пурӑнакан ҫынсем. Аслӑ пӗлӳллӗ, пысӑк квалификациллӗ специалистсем вара нимпе танлаштарма ҫук пысӑк мул. Шӑпах вӗсене ҫитӗнтерес тӗллевпе юлашки ҫулсенче шкулсенче робототехникӑна, математикӑна вӗрентессине мала хураҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицей акӑ Роснано инноваци лапамӗ, пиллӗкмӗш гимнази, Сколково шкулӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул математикӑпа физика предмечӗсемпе патшалӑх экзаменӗнче 70 балран ытларах пухнӑ, хамӑр тӑрӑхри аслӑ шкулсене вӗренме кӗнӗ ачасене стипенди параҫҫӗ. Вӗсем кунтах ӗҫ тупасси пирки те иккӗленӳ ҫук. Ачасен аталанӑвӗ чи малтанах ача садӗнче пуҫланать, темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха. Шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтересси татса пама ҫук йывӑрлӑх пек туйӑнатчӗ. 20 ҫула яхӑнхи тӑхтав хыҫҫӑн республикӑра ача сачӗсем тума пуҫларӗҫ. Питӗ лайӑх садикре кунта ӑшӑ, теплый пол. Питӗ лайӑх мана килӗшрӗ, ачасене те килӗшнӗ. Первый раз макӑрмарӗҫ, хӑрамарӗҫ, мала хӑраш пулчӗ шутларӑм, вӗсем питӗ лайӑх унта. Пӗлтӗр ҫеҫ 14 ҫӗнӗ кермен хута кайрӗ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пур ачана та вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыври 28 субъект патшалӑх уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе усӑ курайман.